balita sa Bilog na Pilipinas, alas 10:03. Uyo po ang katotohanan. In every age, the Church carries the responsibility of reading the signs of the times and of interpreting them in the light of the gospel. If it is to carry out a task in language intelligible to every generation, it should be able to answer the ever-recurring questions which people ask about the meaning of this present life and of the life to come and how one is related to the other. From Gaudium et Spes, hatod ini sa Indokan, SEDP, Simbag sa Pag-asenso Incorporated, Disiplina, Pagkasararo, Pagkamahigos, asin pagsarig sa Diyos. News Alert. Alas 10 na News Alert. Hatod kan Berbrand, Marcafe as in NGCP. Naghanda na ang Presidential Security Group o PSG sa posibleng pagsunod ng Certificate of Candidacy o COC ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa PSG, Commander Colonel Randolph Cabangbang, wala pang abiso kuno ari na masunod ng COC ang presidente para sa pagdalagan kaini sa pagka-vice presidente sa masunod na eleksyon. Alagad si Ringman, nag-meeting na ang PSG as in commission election para maplansya ang seguridad sa COC filing kan presidente. Mantinido naman ang presidente kang nasyon si Presidente Duterte asin may mandato ang PSG na tawan siya ng seguridad asin syertohon an sa iyang kaligtasan. Yan ang pang-alas 10 na News Alert hatod kan Berbrand. Tibay ngayon tulong para sa matibay na bukas. Marcafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang kaping tunay na may herbal at puro ang sangkap. Basta Marcafe Suabe. Hatod man kang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, Bridging Power in Progress. Ini po si Susan Balane, maray na aga. News Alert. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Uyan na ang programang Proudly BUNU, Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Aramon ang mga homegrown technologies, as in researches, kan Bicol University. Manood sa salud, agrikultura, edukasyon, negosyo, siyensya, information technology, as in iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ang programang ini, matukarman ka napapanahon, as in praktikal na strategiya sa pangkabuhayan, pagprotehir sa kapalibutan, ekonomiya, climate change, social issues, asin iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Kada Huwebes, alas 10 hasta alas 11 ring pagkaaga. Live na madadamog sa Radyo Veritas Legazpi, 1008 kHz. Makikiling man sa Veritas TV, DCTV Channel 8, asin sa Facebook Live, kan Radyo Veritas Legazpi. Ang programang ini, hatod sa Indo, kan Bicol University Extension Management Division. Uyan na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uyan na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda.
sa Indogabos. Si Professor Edgar Barameda po, masabay sa tuwi at yan sa paagi ng Zoom or Google Meet. Yan. Tayo siyang importanteng pinag-atenderan sa ngunya na ining aldaw ng Huwebes, September 30, 2021. Mga tugang sa aga, Oktobre na. Puuna po kang last quarter. Huring tulong bulan kan taon 2021. Uy, halawig na kitang pinagdidisturbo ni COVID-19. Pero we are continuously surviving and we will do so hanggang mawara po, mapuho ining virus na ining niya na lalabanan, no? Piglalabanan kan enterong kinaban, bako lang po kan Pilipinas, kundi kan gabos na mga nasyones sa kinabansang unyan. Siyempre sa pangalan ng satuyang regular host digdi si Professor Edgar Barameda. Ako ba sa inyong amigo sa radyo, ang sa inyong lingkod, Professor Seth Di Matera. Magiribahan po kita sa atyan at 11 o'clock. Digdi po naman sa programang hatod sa Indukan Bicol University Extension Management Division. Ang programa pong ini madadangog sa Radio Veritas, sa TV Veritas, sa Facebook, asin sa mga outlets kan Bicol University. Alright. Araw at yan mga tugang, sa tuya pong makakasabay bilang sa tuyang talking head. Ayan, guest ngunyan pong aldaw na ininin Huwebes. Dahil iba po ang sakuyang haloy ng amiga. Bago pa ini nag-join sa Bicol University, magkamidbid na kami kay ini madam, lalo na sa press con. Si Dr. Maria Teresa Abainza. Siya po ngunyan ang presenting Decano, Associate Dean, kawaksing Decano, kan Bicol University College of Education. Yan. Kaulayin niya to si ma'am, haputin niya to kung ano ngunyan ang mga developments diyan po naman sa nasambit ng college na yan dyan sa Buse. Yan. Sarap po ini kan mga nagdadarakang onra sa Bicol University ini pong College of Education. Alright. Pero antes kita magpoon, ay kumusta man pala po sa gabos na siyempre gusto niya itong pasalamatan, papaabot kang programang ini, ang BU Extension Management Division sa pamamayon ni Professor Roy Nazoilo. Kasi siyempre pagabos na Vice President kan Bicol University, siniman kansamuyang very energetic na presidente si Dr. Arnulfo Noli Mascareñas. Good morning po sa Indo Gabos. Pero antes kita magpoon, antes niya itong apudan si Ma'am si Ma'am Tetet. Yan. Digdi po sa tuyang programa, gusto ko pong unang paabot sa inyo, magkadod sa inyo ning sarong bareta na napublikar digdi sa Picard, Farm News, ning ang gusto sabihin po, mga tugang kang Picard, Philippine Council for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development or Picard. Yan. Ini pong pinag-develop sa ngunyan. Ano lang kung na-develop na ini ano? Kung tapos na ini, data po niya ito masyadong aram. Ini pong test kit to detect African Swine Fever or ASF na pinag-develop po ngunyan kan Sarong University dyan sa Luzon. Sabi po ligdi, sarong affordable, portable, rapid, and sensitive test kit na iyo ang pwedeng mag-detect o magsusog ng presensya ng African Swine Fever or ASF. Iyo po ang pinagde-develop mo niyan bilang sarong proyektong pinagpupunduhan kan DOST Picard. Yan. Ini mga tugang ang pig-apod na ASFV Nano Gold Biosensor Test Kit na pwedeng mag-detect ng ASF o ining African Swine Fever virus. Sain po hali niya pwedeng ma-detect? Sain? Enot sa dugo, as in mga water samples, kung saan siguro nagrulugbo so mga urig na iguanin na na infected kang ASF. Mga surface swabs sa mga umahan, sa mga delivery trucks. Aba, kaya niyang ma-detect. Luminabay sa delivery truck, ma-detect niya, uy, igwa itong karga, na urig na iguanin o kaya mga proseso ng karnikang urig na positibo sa ASF. Wala. Yan. Water supply sa mga farm, mga swine body fluids or feces o mga atikang hayop,
sa mga fluid na hali sa lawas kang urig, and maski da mga tugang sa hilaw o kaya pinagproseso na o ilinata na. Yan, raw, processed or canned pork products. Kaya niyang i-detect kaining sensor na ini. This kit significantly addresses the ASF outbreak in the Philippines, especially since the country considers pork as one of the important protein sources. Ini da mga tugang kit na ini, igwanin na dakulang significance or significance, tangani pong masimbagan ang padagos pong paglakop kang ASF, digdi po naman sa Pilipinas, lalo na po baga na sa nasyon nyato, ang pork o ang karning urig saro sa pinakang mayor as in importanteng pinagkukuanan tanin protina. Alam tamasan ang protina. Kaya punta yan sa araw daw niya itong paghiro-hiro mga tugang. Okay, padagos niya ito. Madali na ini. ASF primarily spreads among sick and healthy animals. Iyo po, ang ASF, minalakop po ini mga tugang, na minaulakit ini sa may helang, as in maski sa daing helang na mga hayop, lalo ng urig. Transmission of the virus may happen indirectly through feeds with garbage containing infected meat, soap, ticks, pig pens, vehicles and materials and clothes. Once infected, a swine develops fever, skin reddening, anorexia, vomiting, diarrhea, and eventually death. Iyo. Ang dipisil kainin mga itong ASF na ini, tang pag-ulakit niya, baka ulang sumismong duman sa carrier mismo kang virus na, halimbawa, igod dyan urig sa kataning nindo, infected siya ning ASF, pwedeng matadunan ang urig mo kung yaon man sa dyan sa harani. Alagad, bako lang yun ang sitwasyon ka ining ASF na ini, kaya masyado ining contagious mga tugang. Kundi, kuyan, maski duman sa, sa tangkalan, itong mga kinarnina, sa pinaglunada ng mga bihikulo, o mga materials na duutang ka itong infected na urig, masisubado nga ka nagkarga kang urig na infected, halimbawa nga may kargador, duminukot duman sa virus, sabado ka ito, pwede itong makaulakit manggiraray, paagi para transfer o mailipat ang virus sa sarong buhay na urig or na swine. Pag na-infect na, anong mahiling, ang sarong swine, magkakaigwan ng kalintura, magmumulang sa iyang kublit, magsusuka, etc. hanggang siya magadad. Yan. Kaya bagad akulong kitang nabaritaan na gatos-gatos na mga urig ang pigkakal, kukuyan, piglulubong, pero piggagadan mga gairang muna ini. The ASFB Nanogold Biosensor Test Kit uses a combination of loop-mediated isothermal amplification or LAMP primers targeting the 72P gene responsible for viral attachment of the ASF virus in nanotechnology, whereby gold nanoparticles are used to stain the amplified products. It has a built-in DNA extraction process which takes 1 hour and 30 minutes for test samples, following by a 30-minute amplification process at a temperature of 58 degrees Celsius. Gusto sabihin ko ini, sabi digdi, upon contact with the amplified product, ang gold nanoparticles po diretsong mag-iiba ang kolor. Magigidain shades of gray. From dark to violet. Yan, maiba ang kolor. Gusto sabihin pag nag-iba ang kolor, kaining nanoparticles na ini, positibo. Positibo ang sarong urig o ang sarong particle dyan na nakadukot halimbawa sa delivery truck, positibo sa ASF virus. Halagad, without an amplified product, the gold non-particles remain from wine red to pale red, which means negative. So, pag daiman, magbabaguan color kang amplified product. The test kit is currently being developed. Pinagde-develop po yung mga tugang kan Central Luzon State University, LSU, College of Veterinary Science and Medicine. Ang sarap pong test kit na good for 10 samples, as in 3 samples, is allowed for pooling. O, pwedeng sarabay-sabay.
Each kit, inidang kit na ini, kung matapos, magkakantidad ng 3,500. Baka bida, tapos na ini, adi. Pigagamit na kayo. Maray man kung tapos na po ini. So, yan po mga tugang sarong informasyon atod sa tuya kan Picard Farm News. Asin hatod sa Indo, kan programang ini. Yan. Alright. Igual na kita mga tugang ng 18 minutos po, makalampas ang 10 o'clock. Boss, yaon na po si Si Ma'am Tet? Okay, sige. Yaon na mga tugang sa linya sa paagi ng Zoom. Si Ma'am, si Dr. Maria Teresa Abainza, na iyo po ang Associate Dean kan Bicol University College of Education. Sabi ko sa Indo, magkamidbid na kami ni Madam. Bago pa siya makalaog sa maglipat sa Bicol University. Hali si Madam sa DepEd, di ba? Yan po. So, makakahuro niya ito mga tugang anytime na maglaog po sa linya. Si Ma'am Abain sa tangali pong maaraman niya to kung ano ang mga aktibidades mo niyan dyan sa buse. Alright. Okay, ako na nahiling ko na duman sa screen sa laog kang technical booth. Hello, Ma'am Tet. Good morning po. Good morning, Sir Seth. Yula. And good morning, Sir Ed. Opo, si Sir Edgar ma-join sa Ma'am Atyan, ta medyo busy, aram mo na ang tawong ini. Sobra ang kasibutan. Oh, yan na pala si Pade. Si partner. Si Chismis na kakapakota, Pade. Okay lang. Sige. Sa ibong naka-attend sa sarong meeting, sa sarong ibong naman, bigyan naman sa sarong sa programa tao. Iyan partner ang biglasabing by functioning. Okay, sige, go ahead. Naman sa sarong na matarang out. Thank you, partner. Maraming naaga sa gabos ng mga parantabay. Good morning. Andiyan na po nag-ayan po si Ma'am Teresa Abainsa, ang Associate Dean ng College of Education. Partner? Okay, sige. Ma'am Tet, bago kita magpoon, sige po, pagpaabot ka muna po, nin patara-tara sa gabos na nagdadangog asin naghihiling digdi sa tuyang programang pang-edukasyon asin pang-kabuhayan. Sige ma'am, go ahead po. Yes, Sir Seth. Salamat po. Maray na aga sa inyo ni Sir Ed. Asin maray na aga man po sa gabos na nagaantabay kan programang ini sa Radyo Veritas, ang programang pang-edukasyon at pang-kabuhayan. Maray na agaman sa gabos na maparatukdo ang sakuyang kairibanan sa propesyon. Orgulyo ko po na maimbitara na magtao kidit na pataratara sa gabos tungkol sa manungod sa sakuyang propesyon bilang ang simpleng maestra. Manungod sa mga programa kan BU College of Education sa leading teacher education institutions in the Philippines. And number one, of course, in the Bicol region. Okay. Oo. Dahil na kami dyan makontra, ma'am. Dahil kayo makontra. Totoo yan. Yes, sir. Opo. Sige, Ma'am Tet, ano ngunyan ang sitwasyon dyan sa indong kolehiyo? Nguna. Kumusta kita? Anong mga kasiributan tangon yan? Dakon-dakon ang mga programa digdi sa tuya na sa Bicol University College of Education. Dahil manggiraray po nawawara ang sa tuyang involvement sa first of all sa instruction definitely. Dahil tayo tigpapabayaan, pirmi tayo tigmamantinir as in apisar kayan igwaman kitang involvement sa research and extension. Yes, sir. Kaya dakol-dakol ang gibo, actually busy ang mga teachers. Igwa kitang partnerships with other agencies like Educo, like igwa kitang involvement or partnership with Florida State University. Igibusin daki module mo niyan para sa mga beginning readers. And ini pong sa Educo, so partnership ni sa Educo, yung training kan mga community development workers. And then, igwa po kaming module legends in partnership also with Tayo na aired over another radio station. Yes, Yes, and we also have partnership with DepEd, itong Action Research Made Easy. We help the master teachers and those who need to work on action researches. And of course, they man mawawara, so community-based language development research can
LAL department. Yan po, at igwasin daw niyan tigluluto na research naman sa orthography. So, day po nawawaran ti kasibutan digdi sa College of Education. Iyo Yan po, sir. Yan ma'am ang ano dyan, yan ang normal na sitwasyon sa Indo. Sibot ang bus Yes, sir. Oo. Pero day po pipapabayaan siyempre ang pagtuturo. Kasi Siyempre. po, so, numero unong inuraran bilang sarong maestra. Iyo po. Lalo na po ma'am na ang gabos na ano sa Indo dyan, kay puan mag-aginin board exam. Ay, yes, sir. Yes, sir, definitely. Kaya, day po kami ang kumbaga ang kalidad kan sa muyang pagturo, day ipipabayaan para po firme mantinido ang sa tuyang number 1 position. Oh, sabi baga ma'am, day pwede ang pagpakaangkaang, day pwede ang pagbabanjing-banjing. At, Firming. Iyo. Ma'am, uni, gusto ko ining ihapot po tulo sa Indo, bago ang iba pang mga puntos na gusto niya itong malinawan digdi sa tuyang programa ngunyan. Kasi ma'am, kung siguro pa aram ko, nag-attendir ka ma'am po kang pinakang recently held niya itong 157th University Academic Council. And during po duman sa chairman, President's privilege baga ma'am, na-mention po naman ni President Noli na garo eventually po, very soon, I don't know lang kung ano ang time frame or timetable, tutugutan na po na magkaigwaning partial face-to-face ito pong mga courses na igwaning laboratory component and igwaning OJT. Sa Indo po baga mga tugang, igwan yan big-upod na practice teaching, no? Bago ka makagraduate sa sarong degree sa education. Now, ano po ang sitwasyon niya ito ngunyan, ma'am, presently dyan po sa BUSE? Right now, sir, dahil igwa naman kita ngunyan ki 4th year, maano naman sinda, ma-practice definitely, since day pa man sa basic ed, nagbabalik sa face-to-face, so ang practice teaching is also done online with a critic teacher. Igwasindang tiga gibong medyos para magkapagtukdo man so student teachers ta online. With of course tayo is so sir, iyo pang mode of instruction, mode of delivery of instruction right now. Siguro kung mag-face naman, mabalik man diraray sa face-to-face and sa indang practice teaching. Kasi depende po sa maninda sa what's this tigtutukduan, dumansin naman siyempre maano. Kung nag-face-to-face na so basic ed, di ma-face-to-face naman po so ninda on practice teaching. So ngunyan, online pa ang mode of delivery, di online man po ang online man giraray. Oo. Ma'am, dai man po ning any degree na pig-offer kang BUSE ang naapektaran, halimbawa ipinundong i-offer dahil nga kang pandemic, or diretso lang ini kaya lang iba-iba lang ang inimplement na mga mode of deliveries, mga pigapod na flexible, combination kang synchronous, asynchronous na mga methodologies or modalities. So ano po ang sitwasyon ta dyan, ma'am? Padagos man giraray po, sir, sugabos na mga programa, sugabos na courses, day pong pinundo, day pong na-stop na course. So diretso po gabos, and they're being done online. Kasi nasa flexible mode of delivery kita, sir. Oo. Basta baga ma'am, saro ka mo kang na-showcase kang nag-ISO, ang BUSE kung paano pero ma'am, di ba, ang sarong garo na bago digdi is ililimit na lang ang mga lessons sa pig-upod ng Melo? Yes. Opo. Paano ini, ma'am? Paano ang sistema ini po? Ang ginibumi po, sir, nag-identify kami kang mga most essential learning outcomes. Yan ang sabi mo po, sir, na Melo. Melo, okay. Pig-identify niya sa mga importanteng skills na dapat manudan kan mga estudyante bilang mga future teachers. So, pinili kang mga teachers, very crucial po kasi there were skills na talagang mahirap din na halion, but we had to do away with it and
ano mi na lang, pinili mo po sa pinakang essential para po, day man ma-sacrifice so, naninda, pag-take ninda kang board exams later on. So we made sure naging very prudent, naging very diligent sa mga teachers in identifying this most essential learning outcomes and nagpili po kay mga activities na pwedeng gibuhon online na day manggiraray ma-sacrifice the quality of learning. Opo. Ma'am, di ba igwanan kitang 4th year ngunyan dahil nag-K-12 po baga, may halawig na panahon na dahil kita ning first year and second year, so nagkaigwaning gap. Ngunyan po igwanan ning magraduar, ano po. So ano mga anticipations po nganyang kambuse digdi sa sitwasyon na ini. Isiring man kami halimbawa sa Muya, sa College of Arts and Letters, igwaman kami nin mga arog kayan, lalo na ma'am ang ining pag-upod na ICT or SIP, yung Student Internship Program, kung paano talaga inigigibuhon. Tapos syempre, ibabaga ang sitwasyon ngunyan. Diyan po sa Indo, ano naman ang mga anticipations po nindo ngunyan na igwana ka mo nin 4th year? Although initially, nabanggit mo na ini kasubago. Yes, sir. Kami po guided pirmi kang SHED memorandum. So, kung ano po ang pigpapaluwas ng SHED memorandum, siguro po na dito na va-violate, pigsusunod mi ito, kasi dipisil man po na magbarga kita sa mga patakaran kan Commission on Higher Education. So, yun po ang pigagibumingon yan. So, ngunyan igwa na kaming 4th year, gawa na kami mga field study courses. Actually, sir, mga field study courses ni pakaray mi sa programa na in such a way na dai po ma-sacrifice so kainis pagkanood kan mga aki. So, ngunyan po igwang right now, may mga pig-deploy kami. Even before po, sir, this semester, igwa kami kaito sa mga CCT students na pig-deploy ni nag-practice teach man sinda sa laboratory school. So, dito na pundo, igwa kami napatapos. And ang monitoring po is done also online. Ang kagayunan po kayo ni takari po teacher sinda kang teacher sa Google Classroom. So, whatever they do, whatever they post, nahihiling kang critic teacher ninda. So, arog man po kayo kang dati kumbaga may transparency. And before they are also able to teach, arog kang dati, siyempre, nagpahiling mo naman sa teacher kung paano ito pigigibonin da online. Although, nagbago po siyempre, iba man baga talaga, sir, so face-to-face, yes. Talaga to sumaestra. Pwede mong makudot ang estudyante. Bawal yan. Dahil bawal. Sige. So, ito sabihin, ibabaga, sir, so, the art of questioning na yes. Pag nagsimbag sa sarong estudyante, masaalo kang teacher, may follow-up question. Kunyan, sir, siyempre limitado ang gabos, limitado mas kita online, dahil man pwedeng haluyon ang sa tuyang exposure ka mga asik dumata sa klase. So, kumbaga ito, sir, ang aspeto na dai na nahihilingon yan. Pero as far as, of course, monitoring what is there sa online learning kang mga aki, nagigibo man po kang student teacher. Sir, kami hoping din na magbalik na sa normal ang gabos, maski po so basic education. Alagad, data man po pwede ipilit, sir, lalo na yan, nagdadaan na naman ang cases. So, ang mi po is, kung ano po ang pigigibo online, pigigibo kang sa basic ed, syempre, yun man po ang adapting na pigigibo sa College of Education. Syempre, kung ano man ang mode of delivery ninda, yun man ang magiging practice teaching ninda. So, sir, pag nagbalik na sa face-to-face, mabalik naman sa normal. Basta baga, ma'am, grabe ba, very, very, very crucial po ang sa Indong College because you are honing students who will become teachers later on. Yes, sir. So, talagang grabe ang challenge pirmi dyan sa Indo, sa Busi, Anyway, ma'am, paano ma'am ang coping mechanism nindo or paano nindo handle inibaga na baga masyadong stable minsan ang internet connection ta sasabayan pa kang brown out. Ano po ang mga adjustments na ginibo po kang Busi in general, ma'am? Okay, sir. Numero 1 sa gabo, sir, igwang other than, of course, yan na internet
connectivity and ining gabos kita nag-experience. Pero number one actually, sir, na tipo problema ngunyan ka mga estudyante, our students belong to, bako man sa bako masyadong nasa halangkaw na bracket ang income kan family. Yes, tama. Oo. So, ang number one pong tipo problema ni ining load. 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 Kasi pag nagkaklase sinda, nahihirapan sinda na magkaigwa load, yun nga na would also affect their connectivity. Yes. So, ang pigi bumay po, sir, igwa kaming tigtatao, may mga donors kaming nakuha sa college education, and we also have partnership with private individuals who also wanted to become load sponsors kan mga aki. So, may mga loads, and there are siguro about 40 to 50 teachers na nag-volunteer na maging load sponsors sa College of Education mismo. Nag-sponsor kami kay mga estudyante na weekly pigtatawan ni po sir ki allowance. Load allowance. So pigpapaloadan mi iyan. Pag Lunes na sir, mapaload na. Mapaload na sa mga sponsor namin, tiga-sponsoran ming mga aki. And other than that, tigwa kaming na tipo na amount na pigbabakal ni load cards, and we send load cards, sir, sa mga aki. Ako ang personal na nagtataw ka yan, sir. Every 2 weeks, igwa kaming 50 load cards na tigpapanao. Igwa kaming pigpakuami sa program advisor, sulista kan mga estudyanteng sign up for load assistance. So yan, sir, pigtatarawan niyan, re-release ko sa inda ang mga load cards. And makaugmaon po, sir, pagka nagsisimbag magasinda na ma-text back sa imo na, ma'am, 100 pesos po ini for a whole week. Salamaton po, dakulaon po natabang sa sakuya. Sir, dakulo na pigaampang ang mga estudyante taki, kadipisilan man ngunyan. Nag-ururun kami, naigwa kami. Grabe ang follow-up, sir, kan mga aki na, maski po so itong nagtao ki leave of absence, maput ka na nag-leave of absence, di pa follow up ni kung susog ni ang mga aki, ang iba, some of them are working students. Dai mo man, sir, mapugol na dai magtrabaho because sisi ang makatrabaho sa pamilya. Kung minsan matarang na si papa ngaya, ma'am, nawaran ki trabaho, si mama man ilang. So, syempre, matrabaho so aki, di mo man pwedeng pugulan. Nag-ururon lamang kami ngunyan kung paano may matatabangan ang mga aki para di man giraray masakripisyo sa sendang pag-adal. Tapos syempre, may puturo man sindang kaipuhan na ayuson para sa diri nindang buhay later on. Opo. Iyo, ma'am. Actually, ma'am, ako baga, aram kang scholar ako kan biyo ngunyan. Nagpapadako sa kuyang Doctor of Communication sa UPLB. So sa pag kang klase ko sa online, dakol man ako mampig-aradap na strategies na iyong pigigibo sa muya sa doctoral. Although siyempre medyo higher level siya. Sa muya, ma'am, bihira po, masyadong minimal ang pig-upload na asynchronous na interaction, ma'am. Kadaklan po dyan is upload, download. Upload kang professor kang learning materials, and then giving ample time for the students to read, to download. Kung sa panahon na pinag-upload mo, ma'am, dahil pa sindang internet connection, pwede sila maghalat kung noorin igong makusog, or pwedeng mag-contact sa classmate na naka-download na pwedeng padalhan. Nang araw kayan, ma'am, kumbaga, halos pigpipirit ming inigate, ma'am, ang problema sa internet connection through this asynchronous method. Although, ako, ma'am, naintindihan ko po, iba man ang sitwasyon nindo dyan sa busi, because igo talaga nin mga instances na pwedeng ka mag-synchronous, ma'am. Ano po, na pwedeng i-zero mo ng gadiyan, pero may igwa. Kaya lang, medyo alternate siguro, mixed method, kang araw kayan para nami-minimize ang pangangaipon na ang estudyante, the students need to go online, ma'am. Actually, we do that, sir. Dahil man po kami masyadong nagde-demand sa mga estudyante his synchronous meetings, because iwan iyan, sir, di man ang kulangon man ang load nga na pigtataw sa inda, or maski so na igwang may connection, kung minsan maluya man ang connectivity. So we also give them time. We part yan kang flexible learning, sir. You give them allowance in submitting their requirements, their tasks.
And yan po ang pigsasabing maximum tolerance on the part of the Maximum tolerance. maximum tolerance. We give them really enough time, but we also ensure na they man mas sacrifice of quality. Yes So, po. yes, sir, pigre-reparo mo. We give baga, sir, due dates kan sa Yes, tuyang yes. mga assignments or tasks sa INDA. And if they cannot submit on time, malaog na kami, mahapot na kami. Mm-mm. Why? What is wrong? Is there any problem? Yes. Kasi, sir, importante manggiraray sa sarong maestra na aramo niya kung ano ang kadipisilan kang estudyante. Tama. Dahil lang siya to Tama po. i-judge kang teacher na o day ka nakakasubmit, natarog ka, dadagitan mo na. Sir, syempre, ma-investigar ka muna, mahapot ka, kunata. But we also have to ensure the quality. Kaya Yes. sabi ko nga mga estudyante is, ngunya na mapanahon na ini, ang kay puhanta is honesty. Yes, tama. Kasi kami, nagtutubod kami na kamu honesto sa muya. Na day kamo sa muya nag-uutik, day kamo kasi ang we leave them kumbaga sa internal motivation yan. We make sure na aram ninda ng pakanood ninda, sinda ang may responsibilidad. Yes, ma'am. Although we help them, we are the more knowledgeable others, we help them, pero dapat sa inda maghahali mismo so kagustuhan na makanood. Tama po. Iyo po tuming ipaaram sa inda na kamo magiging maestro in the future, kamo sa indo nga kaalalay ang edukasyon kan mga aki in the future. So kamo man in the same way na dapat maging responsable sa diri nindong pakanoon. Yes, So ma'am. sa honesty, maging honest kamo anong nangyayari sa indo. So kung may kadipisilan magtaram para matabangan. Kung yan lang, be honest. Kasi ngun nga na mga panahon, importante po na daisinda nag-uutik sa diri ninda, buda sa samuya, para po makanood talaga sila. Baga ma'am. Sabi po baga ma'am, one of the pillars of distance education or open university, iyo po ang intellectual honesty. Sabi nga ni Yes. baga, teach yourself, help yourself to learn. Tas syempre dahil baga nin face to face, dahil mo dahil mo mababantayan sindang arog kan dati. Kung ako nga ni sabi ko ma'am sa online ay sa Open University, dahil po piguro nandiyan ma'am ang pig-upload na cheating. From the very start sa course guide pa lang tataramong na sa imo ma'am kan sa imong professor. Iba ang sitwasyon mo, iba ang sitwasyon ta, wala kita sa sarong physical classroom, we are in a virtual classroom, and we are separated by distance. So you need to practice honesty really at all times. Anyway, whatever will be your engagement, sa imo man sa niyan mabalik bilang sarong learner, ma'am, di ba? At the end of the day, lalo na po sa indo, sabi ko nga ni, tigwa ka muling board exam na pinaghahandaan pirmi para sa students. Opo. Ang teacher, kumbaga, can only do so much, pero the rest of the learning, in the learning process, talaga pong halik manggiraray duman sa learner o sa estudyante, ma'am. Ano po? Yan ang tunay na pakanood, sir. Yun po talaga. Okay. Kaya, yan po, maski sa mga aki, bagay, even with the younger learners, we are handling college students, pero even with the younger learners, sa diri ko, sa mga aki ko, makaupod ka mo, dapat, maupod, di ka pwede magparataram, di ko kwanta tatao, sige, mag-adal ka, adalan mo kung paano, kung naditipisilan ka maghapot. Yes, tama. Makanoon. Oo. Huwag ba hiyang magtanong? Yes. Bawal ma'am sa commercial, bawal. Okay. Anyway, ma'am Tet, ngunyan pong, dahil man kita ma'am nagbawas ning number of students na pig-accept, lalo na po ngunyan na ining freshman, or medyo nag-trim kita ning dikadikit po, ma'am? Dahil man, sir, nagbawas siya, dahil man number of students, man giraray, pero po, igwa syempre mga estudyanteng yun nga, sabi ko, sir, nag-drop. Dahil ma'am, sa enrollment po, ma'am, sa enrollment, so pig-accept ta. It's still the same. Okay. So, sige. Ngunyan, ma'am, ano po, halimbawa, diretso pa po ini na dahil kita pwede mag face-to-face. Ano pa pang mga innovations, ma'am, ang nakalatag sa Indo dyan sa BUSE? Ako kaya medyo concerned talaga po ako sa Indo. Aram ko na iba man ang nature kan sa Indong kolehiyo dahil kamo nga ni ang nag-hone kan mga future teachers. Innovation, sir?
Oo, so ano pa mga ibang mga modalities ang pigihiling nindong pwede pang i-implement given the experiences that we had in the past year na yaong kita sa lindong kang pandemic. Ano pa ma'am ang nagpapaghiling-hiling po nindo diyan sa education, sa College of Education na pwede ta pang ma-adapt? Ini sir dahiling ko tayawan manggiraray day pag dari si COVID, haloy-haloy pang maghali, yung nga sabi gari, yaw na siya to stay. So, magiging sa ano na lang, sa satuyang management na lang ang mangyayari. So, ang hiling ko po, sir, we will still continue with online classes, pero there will come a time when we can already move on to blended. Blended, so, okay. So, ibig sabihin, if we be allowed by CHED to have a minimum face-to-face class with our students, then they naman po mahahali ang online. I think it's here to stay. So, ma-move on na kita sa blended learning where we mix the face-to-face with online. Yan po ang nahihiling ko dyan, sir. And of course, we have to look into perhaps tweak it sa mga courses such that it's not so rigid and it's not so i-customize naman sa needs kang learners as far as the new mode of learning is concerned. Actually, ma'am, just to share, ma'am, sa Muya, sa Open University, ang pasabot sa Muya kang mga teachers mi, generally ma'am, igwaning tulong klase ning sources ng learning materials, ma'am. One is the materials coming from the teacher. Another is the material na pwede yung mahiling dyan sa open education sources na mga, yaon sana dyan baga dyan, ma'am, sa internet na pwede mong i-download anytime. And pangtulod po, ma'am, itong yaon mismo sa community kang mga learners. Yaon mismo sa palibot ninda na mga resources. So araw kaya ninda mga pagpapaikot ang mga ang teaching, ang learning engagements mi. Minsan ipapahanapong kaning kung anong yaon diyan sa environment mo. Tapos araw kayo ang mga prosesong gigibuhon mo. Halimbawa ma'am, kami sa College of Arts and Letters, igwa kami ng sarong subject diyan na broadcast in the vernacular. So ang ginibukan sa rooming teacher, nag-upload siya ng garo table duman sa mga students niya sa Google Classroom, yaon digdi so English, the words, and then kataning so Filipino, and then in Legazpi City, ano ang katumbas kang word na ini, and then so ibang blanco kung taga sa insinlang probinsya, pifill upan ninda ito, ma'am, asking those people na nakakaaram sa community nila kung ano ang translation kang particular na word na ini. Kumbaga nag-aano ka, nag-siphon ka ning idea mismo luman sa community. So mga araw kaya ng ninda sa muyang mga modality, mga style, mga strategy sa pagtuturo ninda sa Open University, ma'am. And then at narumnuman ko po kaito mga last year yata mismong nakahurong ko po, ma'am, sa taga DICT, ma'am, si Engineer Bongganay, na kung pwedeng makatabang ang DICT sa mga LGUs na magbugtaksin naman manimpig apod ng mga learning hubs, baga ma'am, puprovide na ninda ng free Wi-Fi connection. In fact, igwat kita, sir. Iya po, yes ma'am, naano ko yan. So sinabi ni Presidente na sa sa diocese mismo nag-tie up kita, ma'am. Ano ba? Nag-tie up kita. And then, actually ma'am, igwa na po unin mga barangay ngunyan na nagbugtak na po sa mga medyo may kaya-kaya man na barangay. Nagbugtak na po sinda ng mga learning hubs, ma'am. Pero baga, sarong lugar in the barangay na kompleto, may computer, and then may internet connection. And any learner could just go there, siguro magpaaram lang, gusto nila makigamit kang internet, or gusto nila mag-download ng mga learning materials at a given time. Kumbaga, maski puro paano na iibsan, so grabe yung pangangaipon ninda sa internet connection or internet connectivity, baga ma'am. Talaga, aminon taman sa ang internet connection ta, problemado kitang maray.
Yes, sir. Actually, sir, igwa kami ngunya na yan sa pig-mention ko kan saro na ay kasubago na CDW, so Community Development Workers. Okay. As in na po, we will be providing them, kumbaga they will undergo training and then at the end of the training, igwa sindaki marireceive na diploma, parang diploma in preschool ed, something like that. So, iyo po sir, ang igwang mga learning hubs, kasi different municipalities ang kahuron niyan, mga learners, ang mga students coming from Hanito, Yes. from Sorsogon, from other places in the Bicol region. So, igwa sir ki mga hubs talaga na create sa mga local government Yes. so that the students can go actually to that particular area and learn together, duman sinda sir. Yes. That kumbaga so Wi-Fi so need ninda for connectivity is ma-provide kang local government unit, so they go there and they have their classes there. And usually sa mga estudyante midigdi sir, ang iba teachers na sinda pero they do not have kasi mga CDW sinda, Community Development Workers. So para maging legit sindang teachers in the preschool, so they need training also sir. Although Yes. inexperienced na sila, may na sindang aram sa Arog Kayan. So, iwa kaming Arog Kayan sir na program. And of course, ini po sir na Social Action Center, baga partner Yes, ma'am. naman sir. Opo. Doon nakita man Arog Kayan sir sa ibang places. Only that, sa ibang municipalities sir, they pa man simpre na establish ang mga Arog Kayan ta more development and siguro mas progresibo man. Siguro sa mga small municipalities needed ang Arog Kayan sir. And that's something that should be looked into talaga. Yes, ma'am. Tiga ingwata na they also still learn even if Arog Kayan ang kadipisilan ta sa connectivity. So, yan po sir, pigiling ta ang mga aspetong ino. Iyo, ma'am. Ang ngunyan, ma'am, ang word na collaboration, iyo ang Very importante na talagang i-harness niya to. Kung may mga gaps dyan, igwan din pwedeng magdugtong sa gap, iyo po ang pinaka-importante. Bata, abagang ngunyan, ma'am, may bako naman nining bago, igwan na baga, ma'am, na-develop ngunyan, ma'am, ning sarong theory na pigaapod na connectivism, na the more a person who has more connection, has more knowledge at hand. Bako lang, ma'am, so matibay siya, kundi matibay siya mag-connect. Mas matibay ka mag-connect, mas dakol ka, mas kalamang ka sa sarong tao na maluya sa connectivity or sa connection, di ba, ma'am? Ang learning baga sir, bako man sa na coming from the teacher alone. Yes. There are other more knowledgeable others. Yes. Sabi ba ni Levi Gotsky, dakol ang more knowledgeable others outside the classroom na pwedeng mapagkuhanan kan estudyante ki learning. So atom yaon so magurang, yaon so tugang, yaon so pinsan, yaon so auntie. So yan ang mga posibilidad na pwedeng maging partners kang teachers sa harong. Sa muya man sa mga estudyante who would be teachers in the future, ipapa-identify mo sa inda mga tawong pwedeng makatabang sa inda. What could be other sources of information other than us. Kaya lang, sabi mo, internet is very rich in sources of information. Di ko caution nilang sinda na they masyadong pilion ang mga sources nila because not all the sources in the internet could be reliable. So, yan, turuan ni man sinda na maging, mapili sa indang choices kang learning. So even maski sa more knowledgeable other na pisasabi, sir, di dapat magpili man sinda kang pwedeng makatabang sinda. Baka makatabang sinda pag-iisip ninda, dahil man makakatabang sa inda. Baka sala. So, yan po, sir. Mga partners na yan, sir. Di ko kita mga partners na established na who are there to help us, to assist us in the learning of the students. Kaya welcome po kita na makipag-partner. Sabi mo nga, sir, connectivism. So, yan, mahanap kita ki mga partners na pwedeng makatabang sa tuya sa pagturo sa mga aki. So, day man po nahahali kami. Ang number one partner mi is actually DepEd. So, syempre, ang mga aki mi, ang mga estudyante, in the long run, would be deployed sa public schools. But we are also partnering with private institutions because there are also private institutions who
are willing to help and who later on will also become our sindaang magiging employers man kan sa tuyang mga estudyante na magiging teachers in the future. So, dapat very strong talaga ang partnership sa mga panahon na ini. Dahil pwede po na, dahil tama pwede masabi na kaya na kita sana. Yes. So, we have to partner and maging open mind lang kita na arog kayan, dahil pwedeng isadiri sana ang kami sa endo, sir, maski sa from college to college, nakikipartner kami. Yes, ma'am. Opo. College of Education in partnership with College of Arts and Letters, with the other colleges. Kasi arog kayan ang tarabang bagay kita. Sarabay, sabi nga sa Albay. Iya, ma'am. Actually, ma'am, may mga pigpaparami gusto ko tako sa imong itaram na mga naisip ko na ang ano ko pala, ang mindset ko is sa DepEd. Ito baga ma'am na, siguro, anyway, insight mo lang digdi. Iya baga ma'am, sitwasyon ko niya na dakol pong mga magulang ang nagreklamo na nadidipisilan sila sa mga modules kan mga aki ininda. Ngunyan, anyway, this is a big concern really, na kung anong intervention daw ang pwedeng gibuhon. Ma'am, minsan, igwan, nagkakataon na ang magurang, halos pareho man na dahil masyadong nakapag-adal, tapos biglang papasimbagong kan mga modules na dahil talaga ninda aram, so minsan nag-iiwal kang nagkakaintindihan ng aki buda ang magurang dahil sa mga araw kan. Anyway, this is maybe sa DepEd po ining concern talaga. Ma'am, ano ko na lang po sa iyo mo, kita, 10:54 na, pero we still have time. Ning, ano ma'am na mga programs mo niyan dyan ang talagang sa BUSE ma'am na talagang kuyan talagang pinagtututukan niya itong maray o kaya iyong manggararay ang mabintahon kumbaga sa mga nagtitake ka mga degrees na yun. Ano po ang mga nanginginutan mga program offerings niyan po sa BUSE ma'am? Igwa kami, sir, na apat na program offerings nunyan right now. We have the BEd, Bachelor of Elementary Education. We have the Bachelor of Secondary Education. We have the BCAEd, Bachelor in Cultural Arts Education. And we also have the BSED, Bachelor in Early Childhood Education. So, yan pong apat na yan, sir, ang program offerings ni. Mabintahon po ang BEd and BSEd. Yes, okay. I cannot say na day man mabenta sa iba. Mabenta rin po ang BCAEd and BSED, lalo na sa BSED kasi sa early childhood, because of the K-12, dakulon ang naralaog na gustong maging teacher. Pero ang man say na emphasize mi sa mga magiging estudyante is it's not easy to be a teacher. Commitment ang pagiging maestra. So, ako, very honestly, when I opened the semester sa mga estudyante ko, you have to make sure that you have dedication, you have the commitment, kasi ang kurso nindo, baka ang sabihin, minsan baga sir, may thinking na, maluya ka ngayon, magmaestra ka na sana. Ay, grabe. Iba ka sir, sa totoo lang. But I would say na ang matibay talaga nga ni nagiging maestra. Yes, tama. Yes, ma'am. Ang matibay nagiging maestra. Kasi ang hali sa maestra, hali ang doktor, hali ang abogado. Dahil man sinda magiging arog kayan without the teacher in the first place. So sabi ko niya ako, magiging maestra ka mo, dahil matibay ka mo, magiging maestra ka mo, kung iba ka mong commitment. Kasi ba kung madali ang pagiging teacher, I always emphasize that. And siguro, they ako masabi na gabos na courses is, may mga courses na pasil, may dipisil. I cannot say that because gabos iyan, dipisil. Gabos pika-adalan. Gabos iyan requires specific skills. Pero ang pig-emphasize ko sa inda, ang pagiging maestra is passion, is commitment. Kaya kung daipong ki-commitment, daing passion sa pagiging teacher, I don't think the course is right for them. So, bako po sa orgulyo ko, haluyin ako sir na nagtuturo, and I never have regretted being a teacher. Kaya sabi ko, kung bako man sana maluya ang tikab nindo, kung bako man sana maluya ang commitment nindo, you have to think twice kasi bako po padali ang maging teacher. Yeah, ma'am. Pag maluya na ang estudyante mo, you have to be strong. Yes. Kasi you have to pull them up.
Dapat ma'am at all times may balon-balon kang sa pisong pasensya. Pasensya, sir. And not only that, maisip ka kung paano mo sindang mapaadal, mapanood. Kasi hindi po, it's not easy. Pero pag nakapanood ka, sir, ki Aki na nagbago ang buhay dahil sa imo, it's a fulfillment. Yes, ma'am. Orgulyo yan kan sarong maestra. Kaya, bako po yan. Yan ang 4 yan na program offerings, mi sir. And trending iyan, trending, feeling ko. Iyo, sa talagang, pag sa aeroplyan, baga sir, sa admission, igwa talagang puno-tulos. Puno-tulos. Igwa talagang, igday na papano-tulos, naghahanap kami k estudyante. But I still would like to emphasize na bako madali ang maging teacher. Iyo, madam. So, sa mga, dyan po sa mga college, yan, bako madali ang maging teacher. Talaga ma'am, kay puhaning igwa ma'am ning pig-upload na X Factor. Dahil aram kung ano ito. Yun ang gaydian ma'am pigsasabi mo. Dapat igwa ka kaiyam para maging kang teacher, dapat passionate ka, naintindihan mo ang estudyante. Kumbaga bako baga malam so sitwasyon na malaw kang alas 8 ning aga, matapos kang alas 5 ning hapon. Minsan baga ikaw nagche-check ka kang papel, nagko-concern ka tanata inababaon nako nata si arog kay ni nata si pirming absent, mga arog kan gabos ini karabit-kabit nakaka-igwa pa inining impact sa teacher talaga, ma'am. Sir, kasi sir baga sabi baga ninda, may content na yan. Content, ara mo ang content. Pero dapat ikaw yung pedagogical skills. Paano mo itutukdo sa content? Tama. Bakuman sa na yan, pirming content, it's hand in hand with the pedagogy skills. Kasi kung wala kang duman sa kung paano makaukod ang estudyante, di maday man giraray, useless so content mo, sir. Kasi importante so content, pero importante man giraray. So, pagtukdok kung paano. Iyo, ma'am. Kumbaga, igwa ka ng content, paano mo ito i-share sa estudyante? Paano mo ito i-impart na maukudan niya sa dapat niyang maukudan? Iyan pinami ang challenge sa sarong teacher talaga. Ma'am Tet, dakulang pa akong gustong ihapot sa imo. Actually, kaya lang ang oras na medyo nagtitik na siya, going to 11. Opo, si Sir Edgar yata, si Professor, si partner, dahil nagyata makakabalik ta talagang busy, no? Ma'am, sige ma'am, itao ko sa imo ining remaining, konting segundo, actually, para po sa closing na message mo sa Gabos na taga Bicol University, lalo na po sa mga kliyente kan Bicol University and kliyente kan Buse. Inot po, salamat sa pagtao sa kuya ki oportunidad na maging guest digdi sa program nindo sa programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Salamat man po natawan ako ki onra na makapag-share kan sa kuya mga punto de vista bilang sarong maestra, asin makapag-share kan mga programa sa College of Education. Inilang po, kasi bago pa ako nagtataram, bako po na madali ang pagiging maestra. It takes a lot of commitment, it takes a lot of passion. Kung dai po, kung maluya-luya, dai ki strength of character na mag-push through sa kadipisilan, dipisil po ang kurso na educate. Bako po yan so basta-basta na kurso lang na kutuwaon. Taday na ngayong ibang course na makutuwa. Kay puhan po, igwa ka mong commitment. Kasi dipisil po ang pagiging teacher. And not everyone becomes a very good teacher. Yan sa lang pinangangaputan tabaga, sir, ang sa tuyang reputasyon bilang sarong maestra. Yes. Na pag-abot kang panahon, mataram kang aki, iyan, maestra ko iyan, matibayon iyan. So, suday pigraratakan sa imong pagkatawo na, ugakunon nga ni, hindi man nga ni ngayon nagdalaog sa klase, hindi nga ni ngayon. Yan, so, sa magiging maestra, sa mga estudyante ni sa College of Education, continue what you're doing, have the strength and the passion and the commitment to be a teacher in the future, because your role is very important in the changing of the world, in the changing of our country, and in the changing of the world. Yan lang po. Thank you very much, ma'am. Well said po. Si Dr. Maria Teresa Bainza, na ipo ngunyan mga tugang ang presenting
Associate Dean kana Bicol University College of Education. Sabi ko sa Indo, si ma'am, dati ko na ining ka sarabay-sabay sa mga aktibidades, lalo na po kang siyayaon po pa po sa Department of Education. So, inabot na kami in oras para mamaaram. Then na nakabalik ang sakuyang partner, talagang busy po sa sayang engagement ngunyan, si Professor Edgar Barameda, na iyo dapat ang regular na natutukaw digdi sa programang ini. Ako alternate host ako digdi. Okay. So sa pagngaran kan gabos, dahil sa ko sa listahan yung kay partner Edgar. Pero ramdom ko po sa pangalan po kang OIC kang BU Extension Management Division, sa pangalan po kan mga Vice Presidents kan Bicol University, as in kan staff ni Professor Weng Soilo, dyan po naman sa Extension Management Division. Siyempre, sa pangalan kasamuyang presidente sa Bicol University, si President Dr. Arnulfo Noli Mascareñas. Ako po ang sa inyong amigo sa radyo, ang sa inyong lingkod, Professor Seth De Matera. Salamat po kan sa inyong pag-anduyog digdi sa programang ini kan Bicol University na programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Good morning sa inyo po, Gabos. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Tigdi sana sa Radyo Veritas Legazpi.